estamos revisando la Tracker Generación 2 de Patricia. Acá la cinta de freno, ¿sí? Esto es el metal, de este lado es lo que se desgasta, ¿sí? Esto, de este lado está mucho más fino, ¿sí? De este lado está mucho más grueso. ¿Qué quiere decir eso? ¿Sí? Que se deformó la cinta, se está gastando mal, ¿sí? Se deformó la campana. Esto es polvo de freno, ¿ves? Esto ya les pasaba a esta camioneta, ¿ves que dice trasera derecha? Ya está marcada. Esto ya se desarmó en la agencia. Se ve en su momento, ¿ves? Acá tiene las marcas. Ya recibí la cinta nueva, campana rectificada, las dos.